Byenveni pour progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou propoz ou en konferans lapres ki Minister Ledikasyon in fer bomaten pour zisteman donn detay lo reouvertir lekol pandan sa pandemi. Pour rapel ou ki lekol pou reouver lo en baz rotasyon apartir Lendi le 15 Mars. Bonzour tou bann lekip medya sorti dan diferan lorganizasyon. Byenveni kot nou dan Minister Ledikasyon. Bonzour mon bann koleg dan minister. Lo latab ozordi bomaten, mon annan lo mon kote gos, PS pour Sekreter Prensipal pour Petite Enfance, Primer e Segonder. E lo mon kote drwat, i annan Brigitte Labonte ki Health Coordinator dan Minister Ledikasyon. Nou la ozordi, zisteman, akoz nou anvi relans lekol normal, relans lekol, ler mon dir normal, relans lekol fizik, kontak fizik. E nou konnen ki i annan bokou defi, i en peryod difisil, bokou pli difisil ki ler nou ti relanse an Me lannen pase, en pe pli difisil. Me sa ki enteresan, se ki nou annan leksperyans prezan. Nou annan leksperyans ki nou ti pas atraver lannen pase. E sa leksperyans, byensir, pou fer nou pli byen relans lekol. Me selman nou pa pou kapab fer li egzakteman parey nou ti pou'n fer si ti napa COVID. I annan bann diferan modalite ki nou ozordi nou pe vin prezant avek sosyete, bann paran, ek medya byensir, evantyelman pour li ariv kot bann paran. Nou pe vin partaz ek zot bann modalite e an menm tan nou pou donn zot en pe lenformasyon lo ki mannyer nou ti a swete sa sitiasyon i deroule. Pour nou, atraver diferan konsiltasyon ki nou'n fer avek lekol, antre nou dan minister, nou'n tonm lo en modalite ki nou krwar i pli byen a sa moman. Me nou osi krwar, koman bann edikater, bann paran nou osi, nou mazin bann byennet bann zanfan, byennet bann ansenyan, byennet tou lezot staff ki travay avek nou. Alor, anmezir nou ale, anmezir nou progrese, nou pou etidye sitiasyon ki pe arive, nou pou koz lo sa ki pe arive, e nou pou aziste nou an presedans. Sa mon krwar i enportan. Alor, i vre, le moman nou pou anons serten mezir ki nou pe al fer, i pou annan dimoun ki petet pou annan en reaksyon diferan avek pour nou. Me nou, sa ki nou pe donn lasirans ozordi, se ki nou pou aziste nou, nou pou ekoute, nou pou koze, nou pou gete ki pe arive, e nou pou aziste nou dapre sitiasyon ki leve. E mon pou pas laparol, apre sa lentrodiksyon la, mon pou pas laparol avek Sekreter Prensipal, ki prezan pou donn sa bann diferan mezir, e byensir apre sa nou pou ouver lasal, e nou ekspekte enn de kestyon sorti avek bann lekip medya. PS, mon krwar mon'n fer mon bout. Mersi Minister, e bonzour tou lekip medya. Bon, nou pou al direk lo bann laranzman ki'n ganny fer pour nou repran konmansman Lendi, Lendi le 15, le 15 Mars 2021. Mon pou konmans avek primer, apre mon ava pran segonder. Pour primer, nou pe konmans Lendi le 15 avek kat group etidyan. Nou pou pran lakres premye lannen. Parey zot konnen, bann lakres bann pti zanfan, alors nou pa pe fer dezyenm lannen vini sa semenn, nou pe fer zis premye lannen vini pour zot kapab antre byen e ki zot ava ganny tou sa latansyon pour zot etabli zot. Apre nou pe pran P2, P4 avek P6. Sa i nou trwa key stage ki nou konnen pour dir zot, anmenmtan zot pou annan bann legzanmen nasyonal alafen lannen, e nou anvi konmans avek zot pour kapab relans zot dan zot letid, pour zot kapab pli byen focus. Pour en rezon. E lot dezyenm rezon, se akoz parey zot ava vwar, i bann diferan sik. Dan letan nou pe fer sa laranzman, nou pe regarde si bann laklas i gran, ki i ava annan posibilite pour kas bann laklas. Savedir si ou napa P1, ou annan P2, ou kapab partaz sa bann laklas pour kapab asire ki i annan mwens ki 20 marmay dan sak group. E sa i pou ale pour en semenn. Savedir konmsi nou donn en semenn. Rezon ki nou donn en semenn, se ki i pou kapab permet zot re byen antre, konmsi pour, si ou fer zot vin zis en zour, kekfwa nou santi i pa pou ase. Alors nou donn zot en semenn antye. E lot rezon pour donn en semenn, se akoz nou pou pli kapab, si an ka i annan en ka, nou pou kapab focus, nou konnen pour dir zis sa group ki'n la, e sa group in la en semenn, napa lot ki'n sanze, konmsi pour nou kapab konplik keksoz. Savedir i pou pli byen etale pour nou. Pour lot semenn, son semenn le 22 Mars, nou pou annan nou, apard lakres premye lannen, nou pou fer lakres dezyenm lannen antre. Apre i ava pran sa trwa lot group, P1, P3 avek P5. Ok, savedir, an gro, nou pou annan nou de diferan group ki pou alternate. En semenn en group, avek lot semenn lot group. Sel diferans prezan, letan sa dezyenm, le 22 Mars, sa semenn in fini, nou pou repran, konmsi nou fer li parey en sik, nou retourn lo parey sa. Sel diferans ki ava annan, prezan i ava annan lakres premye lannen, dezyenm lannen ki pou kontinyen. Dan nou ka, bann lakres, mazorite nou bann lakres, group marmay i en pe pli pti. E lakres i retire avek lekol dan preske tou sirkonstans. Prezan parey Minister in dir, nou pou regarde si par egzanp i pe koz serten konzesyon, la nou ava revwar pour nou gete si fodre nou fer enn vin en semenn, enn vin lot semenn. Selman nou zistifikasyon ki nou ti pe servi pour nou kapab kit lakres, parey nou pe dir premye lannen lakres, bann marmay letan zot pe vini, prezan zot pe konmans readapte, zot pe konmans adapte zot avek lekol. I annan ki pa'n zanmen al lekol. E prezan letan zot in vini en semenn, si ou pou fer zot reste dan lakour, apre revini, retabli, zot konmans regele ankor, e zot pou konmans readapte. Dan sa ka nou, sanmenm sa nou pe dir plito nou gard zot throughout, ziska ler nou fini sa premye bout trimes. E savedir nou pou fer sa rotasyon koumsa, savedir semenn le 22 Mars, ou pou annan ou lakres premye lannen, lakres dezyenm lannen, apre P2, P4, P6, e apre koumsa i retournen. E prezan nou trimes, nou pe pran en semenn dan vakans Avril. Si nou pran en semenn dan vakans Avril, savedir olye vakans konmans le 16, vakans i a konmans le 23. Konmsi nou trimes i fini le 23 Avril. En fason ki i donn tou sa bann group trwa fwa pour zot vin lekol. Sakenn i ava ganny li 3 semenn pour vin lekol. Ok, sa pour primer. Ok. Pour lakres premye lannen, lefe ki nou parey nou pe dir, i en pti pe separe ek lekol, nou ti pe dir zot ava vin avek zot paran. Zot, ordinerman, zot vin ek zot paran. Akoz marmay i ptipti, i annan pour zot kapab antre, savedir zot, nou pe les en paran akonpanny zot zanfan dan lakres premye lannen, Lendi. OK? Pour segonder, segonder li, nou'n annan en pti pe plis difikilte akoz lakantite marmay ki annan. Alors ki legzersis nou'n bezwen fer, nou'n bezwen get tou lakantite marmay dan sak nivo pour nou gete ki mannyer nou kapab regroup nou bann zanfan. Dan sa ka pour segonder, nou ti ava kontan ki paran i aport byen atansyon. Akoz i annan serten modalite ki pou aplik pour serten lekol, me i annan serten lekol ki nou'n bezwen fer laranzman spesyal. An zeneral, nou pou annan Lendi, Lendi le 15, zis S1 ki pe vini dan tou lekol segonder, zis S1 ki pe vini pour zot re-antre, konmsi pour konmans rezistrasyon. Pour zot, ordinerman, nou konnen pour dir i annan en paran ki akonpanny zot. Me selman pour sa vwayaz, nou pe dir paran, kekfwa i ava akonpanny zot zis ziska kot lekol, me selman zot pa pou ganny sans antre parey nou abitye, akoz i vin en prosedir screening, pour al dan laklas ki'n fini dezenfekte, nou pa le pran sa bann kalite risk. Alors, zot ava akonpanny zot zanfan ziska kot baro, apre zot ava kapab les zanfan ale. Pli tar, si zot anvi met en randevou pour zot al get laklas zot zanfan, pour zot zwenn teachers zot bann zanfan, sa zot a kapab fer lo en baz randevou. OK? Mardi, i ava annan son S1, son S4 avek S5. Sa i pou aplik pour tou lekol, eksepte lekol Belonie, ki tonm laba kot NISTI. Akoz parey zot konnen, Belonie i napa tou son nivo pour le moman. Sa lannen la, Belonie i pou annan li zis S1, S2 avek S3. Prezan, li son bann laklas i en pe pli pti. Dan sa ka, nou pa pe kapab fer sa bann gran, gran group vini. Pour tou sa semenn, i pou annan li zis S1 avek de laklas S2. Sa S2 1 avek S2 2. Savedir, semenn le 15, i pou annan li zis S1, apre S2 1 avek S2 2. OK? Lekol Perseverance, parey zot konnen, letan lekol Belonie ti bouz kot NISTI, nou ti bezwen anvoy en group marmay kot lekol Perseverance avek en group marmay kot lekol La Rivière Anglaise. Kot lekol Perseverance, zis son S5, i annan li plis ki 200 marmay. Dan sa ka, li, nou pa pe kapab fer S4 avek S5 vin ansanm. Nou pou bezwen fer sa semenn le 15, i pou annan li zis S1 Lendi, e Mardi, i ava annan li, Mardi onwards ziska Vandredi, i pou annan li S1 avek S5. OK? Tou S1 ek S5. Apre, son semenn answit, semenn le 22, semenn le 22, li, nou pou annan nou S2, S3 avek S5 dan mazorite lekol, eksepte Belonie avek Perseverance. Belonie, li, i pou annan sa de lezot S2, apre i ava annan son S3. E apre la, i ava rotate koumsa. Olye Perseverance, li, i ava annan S2, S3, S4, semenn le 22, apre la, i ava retourn S1, S5, apre koumsa. OK? Sa i pour bann laranzman. Kot lekol eksepsyonnel, lekol eksepsyonnel lannen pase, si zot rapel, nou ti'n fini fer laranzman avek zot, e zot nou'n zwenn zot, zot tousel, pour nou gete si zot kapab kontinyen avek zot laranzman ki zot ti'n fer. Ki bann zanfan i vin par group, e bann group vilnerab, zot, zot vin zis en fwa par semenn. E sa lekol, li, i pou kontakte son bann paran pour zot regarde si sa laranzman i ankor fezab pour zot. E bann zanfan ki tro vilnerab, ki zot pa anvi anvoy zot zanfan lekol, la nou'n demann lekol pour fer provizyon serten materyo laprantisaz pour donn zot, pour zot travay avek zot zanfan. Sirtou bann ki annan en carer, ki zot reste dan lakour, me selman zot annan sa opsyon pour zot vini en fwa par semenn. larestan in fini aranz zot group pour vini de fwa par semenn, parey zot ti'n fer depi lannen pase. OK, e prezan, mon pa konnen si zot ti a kontan mon al en pti pe lo bann lezot laranzman, oubyen si nou ekout zot kestyon. Nou kontinyen. Nou pas en pti pe lo laranzman bis. Lo laranzman bis, nou'n zwenn avek SPTC. E SPTC li, nou'n donn li nou modalite, ki mannyer nou pe fonksyonnen. In dir nou pour dir zot pour premye semenn, zot pou servi zot timetable parey zot ti abitye. Zot pou donn nou konmsi bis, lakantite bis ki nou, nou sipoze gannyen. Apre la, i ava aziste dapre lakantite marmay. E i pou met son timetable dan Nasyon, lo medya osi, pour bann marmay kapab konnen. OK? Pour Pam's Catering, pour manze, manze osi, nou'n zwenn avek Pam's Catering e in anvoy son latab kot lekol, ki lekol pe met lakantite zanfan pour tou sa bann zour ki pou annan. I osi selman li, i pou fer provizyon kekfwa pour, sirtou pour Lendi, akoz Lendi S1 ki pe vini. Pour le moman, i pa ankor asire ki kantite sa bann marmay S1 ki pou manz lekol. Savedir i bezwen fer son provizyon pour lakantite marmay, e apre la, i ava aziste from Mardi onwards. Savedir Lendi, bann lekol i ava konfirm avek Pam's lakantite marmay spesifik pour li kapab fer provizyon manze. Pour lekol primer, ordinerman, i fer son provizyon dapre son lalis, zis PN ki pou nouvo avek lakres premye lannen. Lo kote iniform, nou ti'n dir nou pou koz en pti pe lo iniform. Depi semenn pase, bann lekol i an kontak avek paran atraver zot WhatsApp group pour kapab, en fason ki bann paran ki bezwen iniform i kapab al kot lekol bann zour spesifik pour zot diferan nivo, pour zot kapab aste iniform. E nou'n fer li koumsa akoz nou pa oule bann gran, gran group paran i ariv lo lakour lekol. Savedir bann paran ki pa ankor ganny sa mesaz avek zot lekol, si zot bezwen laswa iniform, zot zis kontakte zot lekol pour zot ganny en randevou, zot ale, zot anmas, zot aste zot iniform. E petet a sa pwen nou devret dir pour dir nou pa ankor ganny latwal iniform pour rezyon santral, e nou pe ganny li swa lafen Mars oubyen premye semenn Avril. Mon konnen pour dir i annan serten paran ki'n al aste kot Just Pile akoz i annan sa latwal, menm si son kalite petet i pa parey, me selman nou'n dir lekol osi, regarde ki mannyer zot kapab fer provizyon pour bann marmay. Si zot napa pour le moman, pour les zot vini dan zot lenz, sirtou si zot lenz fodre i desan, i decent. OK, sa i zis pour rezyon santral. Larestan tou nou latwal nou annan pour kapab tenir nou ziska petet lafen sa trimes. Pour lezot laranzman, screening, lasante, bann keksoz koumsa, sa ki nou'n fer, nou'n revwar nou bann guidelines ki nou ti annan, e nou'n anvoy kot lekol, nou'n anvoy kot Minister Lasante osi pour nou kapab ganny clearance pour fer serten lazisteman. Lazisteman sirtou kot i konsern si i annan en community transmission, ki mannyer nou fer nou bann prosedir. Apre pour prosedir screening e tou sa ki nou'n fini anvoy kot lekol. Lo kote lekipman, kekfwa sa ki nou pe fer provizyon la, se termomet adisyonnel pour nou kapab donn lekol. Larestan keksoz, mon krwar tou keksoz i plizoumwen an ord. E mazorite lekol la, i annan osi bann stasyon kote lav lanmen, bann stasyon adisyonnel kote lav lanmen, e ki nou pe esey fer nou mye pour nou kapab fer priyorite pour lav lanmen olye ki toultan pe servi sanitizer. La ki i mandatwar pour met mask dan bann landrwa piblik, eski i pou mandatwar dan lekol osi pour met mask? Sa in enn nou bann gran diskisyon ki nou'n gannyen, E ki nou'n deside e ki nou'n met li ater osi, ki nou'n anvoy kot Minister Lasante pour nou ganny zot clearance. Bann pti pti zanfan nou'n dir zot pa pou mete mask, ziska P4. P5, P6, nou pe dir zot fodre zot met mask. E ki nou pe ankouraze, nou pe ankouraz lekol pour donn bann pti time out ki zot kapab tir zot mask, pas en pti pe ler, apre remete. E apre lo kote, dan lakour lekol, si zot pa pe mentenir zot distans, zot pou bezwen toultan pe met zot mask. Dan bomaten, letan zot pe fer screening, si zot pe debout deryer lake, fodre zot annan zot mask. E byensir lo bis, tou manrmay i pou bezwen annan zot mask. Segonder li, nou pe fer li mandatwar pour zot met zot mask. Ansenyan osi, nou pe fer li mandatwar pour zot met zot mask, eksepte pour bann ansenyan pti zanfan, ki sirtou parey letan zot pe koze ki bann pti zanfan, me selman zot ki nou pe ensiste, letan nou'n diskite, nou'n dir pour dir zot bezwen mentenir zot distans, e zot pa pou al obor bann zanfan. Si zot pe al obor bann zanfan pour pase parey dan laklas, la zot pou bezwen met zot mask. E nou'n sey dir zot ki zot pa met zanfan devan menm konmsi ki i napa sa distans, e se sa ki nou pe demann zot pour redwir lakantite zanfan dan laklas, ki zot servi sa ranze par deryer pour zot kapab annan sa distans antre zot. PS, nou okouran ki mazorite bann ansenyan ti ganny ankouraze pour pran vaksen. Ki arive si annan serten ansenyan pa'n pran zot vaksen, eski zot nouvo kapab vin travay? Wi, zot pou bezwen vin travay. Zot pou bezwen vin travay, amwen ki annan en kondisyon ki nou annan papye medikal. Ou konpran? Nou'n fer nou pti legzersis, nou annan nou data lo ki kantite ansenyan ki pa'n pran vaksen, e nou annan osi bann rezon akoz zot pa'n pran vaksen. E i annan byensir ki pe fer son dezyenm doz, tousala nou annan nou lenformasyon. E ki nou'n dir lekol nou, tou bann ansenyan ki konnen i pa'n pran vaksen, li i bezwen fer sir ki i toultan pe pran son prekosyon adisyonnel sirtou. Sirtou lo kote konsern mask, lo kote konsern son kontak avek bann dimoun, tousala, fodre i pran son prekosyon. Me selman, mon pa krwar i normal pour nou fer okenn leksepsyon pour bann dimoun ki zot, zot menm zot, zot in deside pa al pran vaksen. Akoz nou tou nou'n ganny loportinite pour nou pran vaksen, e si zot, zot pa'n anvi, mon pa krwar pour dir okenn lorganizasyon, okenn lekol i devret fer bann laranzman spesyal pour bann dimoun. Eski petet i fer sans pour nou vakans Avril, lefet ki zanfan in deza mank apepre 7 semenn, si mon pa tronpe, lo sa premye term, sa. Apre, dezyenm kestyon, i annan pour fer spesifikman avek bann etidyan S5 ki sa lannen zot pe fer zot IGCSE. Eski Minister i krwar pou annan ase letan pour prepar sa bann zanfan pour zot kapab fer zot legzamen? An se ki konsern vakans, wi, nou pou pran sa vakans pour en rezon prensipal. Zot pou realize ki le 18 Zanvye, nou ti lans komansman lannen skoler. E i annan ansenyan ki depi le 18 Zanvye, in angaze dan sa prosesis. Menm si etidyan pa neseserman kot lekol, sa prosesis ki nou ti pe fer, fer leson online, WhatsApp, tousala, i en keksoz ase difisil ki manz en pe lenerzi. Alor mon krwar i neseser pran sa break, pran sa break. So, nou pe ankouraz bann etidyan, bann ansenyan sirtou, pran sa break, e pour nou osi dan Minister Ledikasyon, i pou en peryod letan ki nou pou dir, be oke, annou evalye, in ariv 3 semenn, anfen, en mwan prezan, annou pran omwen sa 2 semenn, annou evalye ki'n arive pour nou kontinyen. I enportan nou pran sa break. E sa rezon akoz sa vakans i neseser. Epi an se ki konsern S5, la ankor parey mon dir, nou bezwen gete ki'n arive, e nou bezwen osi get preparasyon bann etidyan ki mannyer in ete. Savedir, nou annan la an Mars ziska omwen Zen, pour nou get readiness bann zanfan, readiness bann zanfan. E si nou santi ki readiness bann zanfan pa neseserman pare, nou pa pou pran sa risk pour fer zot fer en legzamen, pour nou pey en legzamen ki pou annan, dizon, en move to reisit. I annan bann diferan peryod letan ki Cambridge i fer legzamen, la nou kapab konsidere. Me la, ozordi, nou pa kapab pran sa desizyon pour dir si pou annan legzamen an Desanm ouswa napa. Tousala pou vin dapre ler nou konmanse, nou pe progrese, nou get readiness bann zanfan, e apartir la, dizon an Me, an Zen, la nou pou dan en pozisyon pour nou kapab determinen si nou kontinyen ek legzamen an Desanm ou non. Nou annan zis en swa. Nou swa se pour an Me. Akoz Cambridge i fer legzamen an Desanm e an Me, e nou ava Me next year. Lo kote bann mezir, par egzanp, dan leka kot en ansenyan oubyen en zanfan i ganny enfekte, i teste pozitif, ki pou prosedir Minister Ledikasyon? Eski zot annan isolation rooms kot bann lekol? E osi, eski zot bann staff i annan en serten group ki'n ganny training pour zer sitiasyon? Nou bann prosedir pour nou handle bann dimoun ki enfekte, i enkli staff, etidyan oubyen menm viziter, i menm parey lannen pase. Me selman la avek community transmission, then nou pe demann bann staff lekol pour en pti pe pli vizilan. So obviously nou pou annan nou isolation room. E bann staff zot annan zot protokol ki Minister Lasante in provide nou, ki mannyer nou pou handle bann ka ki nou sispe pozitif. E following that, zot pou ganny attend as neseser. Me selman zis pour fer sorti pour dir, la avek community transmission, nou ekspekte ki bann staff petet kekfwa i pou annan en kantite konekte. So i enportan ki nou fer sir ki zot osi zot safe. Par egzanp, nou donn zot bann protective gear ki zot bezwen servi, parey gloves, mask, avek zot bann lezot ki neseser. So nou bezwen fer sir ki nou bann staff i safe dan sa process. So basically, tou nou bann prosedir i an plas, tou protokol i an plas, e nou pe ekspekte ki lekol i kontinyen swiv bann protokol ki nou provide zot. Usually ki nou fer nou, ler i annan en ka ki sispe, obviously nou bezwen link up avek Minister Lasante. So zot donn nou bann the next step ki nou pou bezwen pran. So parey ki nou'n fer, se nou pe try pour nou met en sistenm ki apel cohorting. Se nou pe ankouraz bann zanfan pour reste zot bann pti group. Par egzanp, si zot in ganny mete dan laklas, zot reste ansanm, zot pa try pour zot melanze. E sa i ed nou, par egzanp, si i annan en ka ki nou sispe i pozitif, then nou kapab fer contact tracing vreman fasilman. So i annan sa bann mezir an plas, e parey vedir Minister Lasante, zot la pour zot kapab donn nou plis gidans ki mannyer nou pou handle sa bann ka e ki mezir nou pou pran. Par egzanp, si nou santi pour dir sa transmisyon oubyen sa zanfan oubyen sa staff in ganny kontak avek bokou zanfan, obviously, desizyon Minister Lasante se si i neseser pour nou ferm lekol oubyen non. Zot ki pou dir, zot ki pou donn nou sa gidans ki nou pou fer following that. Break time, nou'n try pour nou, parey nou ti fer lannen pase, nou ti demann bann teachers pour zot kapab break sa zot break time. Savedir pa tou zanfan ki pran break time at the same time. Me selman la, the fact ki nou'n sey redwir nou kapasite zanfan dan lekol i bokou mwens, nou'n sey try pour nou fer li 50 a 60% kapasite normal. So nou pou ekspekte ki pou annan mwens zanfan lo lakour lekol. So nou pa pe ekspekte pour nou ganny en kantite zanfan kot tuck shop ki pou overcrowded. So basically, i pou lekol zot organize, par egzanp, zot bann tuck shop operator in ganny brief pour zot prepar serten manze in advance, oubyen zot pran par order. Mon krwar si neseser ki, si zot annan sa abilite pour zot fer li by order, i neseser. Apre osi nou ankouraz paran, si zot kapab anmenn zot bwat goute dan zot zanfan zot bwat goute, pour zot kapab redwir en pti pe kantite zanfan ki vin kot tuck shop at one time. So nou pe ankouraz bann tuck shop operators pour konsilte avek zot head teachers, pour zot gete kantite zanfan ki annan dan lakour lekol pandan en semenn, akoz sak lekol, zot popilasyon lekol i diferan. So zot ava organize ki mannyer zot pou fer li. E nou prezan, zot ava swiv tou bann prosedir ki zot bezwen swiv pour fer sir, par egzanp, social distancing, ler manrmay pe queue up, bann lezot food and hygiene prosedir ki zot pou bezwen swiv. So, i annan tou sa bann guidelines ki'n fini provide pour zot kapab swiv. Byensir, Minister Lasante, Healthcare Agency avek Public Health Authority, zot osi annan sa soutyen, sa sipor ki nou donnen, ki nou kolabore avek Minister Ledikasyon. E i byen ki mon vwar bann diferan standard operating procedure, bann guidelines, ki zisteman in ganny fer par Minister Ledikasyon, e Minis in koz about otonomi, responsabilite, ki sa free hand pour zot devlop sa, an kolaborasyon avek nou tim lasante, in ganny byen fer. Byensir, i annan serten plan ki'n ganny aziste. E plan i bezwen ganny aziste toultan, kouraman avek sitiasyon ki pe, parey, dizon, lannen pase, nou ti napa community transmission, sa lannen nou annan. E nou bezwen pran plis prekosyon, plis responsabilite pour kapab zisteman idantifye bann zanfan, teachers ouswa bann support staff ki kapab tonm malad dan lekol. E vwala kot nou bann sant lasante, nou bann klinik dan distrik i la osi pour donn sa lapwi, nou bann nurse, nou bann staff, nou bann dokter, pour zot kapab vini idantifye bann zanfan ouswa bann dimoun ki malad e pran tou bann mezir neseser zisteman pour contain sa transmisyon. E nou la pour sa, RRT, the Rapid Response Team osi, i la pour sa. E par kont, mon ti a kontan stress ki paran, ankor enn fwa, nou pou dir ki si okenn zanfan i malad avek okenn sentonm, siny COVID, silvouple, pa bezwen anmenn sa zanfan kot lekol. Tenir sa zanfan kot lakour, nou kapab telefonnen, i annan bann fever clinic partou dan bann Mont Fleuri, Glacis, Baie Lazare, e okenn sant lasante osi, kot zot kapab anmenn sa zanfan pour ganny tretman medikal e fer zot bann tes. En keksoz mon ti a kontan fer resorti osi konmela, se ki nou bann fer bann tes rapid konmela, antigen test, en. E okenn dimoun ki ganny pozitiv dan rapid antigen test, nou konsider zot pozitiv pour COVID. E PCR pa ganny fer an se moman la. E vwala, avek mwens dimoun ki annan dan izolasyon la, tou bann dimoun ki ganny trouve antigen pozitiv dan bann health center pou ganny mete dan bann sant izolasyon. Mon a kontinyen an dizan ki i annan bann sirveyans osi par bann public health officers o nivo lekol ki la pour fer bann assessment. I annan bann school health nurses, i annan sa working committee pour ledikasyon. A okenn moman, tou bann head teachers, tou bann team dan lekol, zot okouran ki nou rol, nou la pour sa lapwi, nou la pour fer bann assessment, continuous assessment, nou la pour train, retrain, remind bann staff, zanfan lekol about sa bann mezir prekosyon. E annou pa oubliy school health, nou annan en progranm ki kouraman i tou le lannen, first term, second term, third term, ki nou annan vaksinasyon dan lekol. Nou annan marmay P1, nou annan marmay S, I mean, P3, nou annan S3, apre nou annan S5 ki fer bann screening, screening antye medikal, ki enkli, par egzanp, HIV test, ki nou demann zot pour, si zot dakor pour fer, zot fer. E sa progranm vaksinasyon i kontinyen, i zis parey in kontinyen pour pti zanfan osi, o nivo health center. En keksoz pozitiv ki nou'n vwar along the year, pandan sa pandemik, se ki lekol, management lekol in vreman attune avek sa bann keksoz. Nou'n vwar significant improvement lo nivo lijyenn. E par kont, kot management team of the school in pran dan zot lanmen pour refer sorti sa bann issues ki konserne direkteman avek sa bann kontrakter, avek sa bann tuck shop operators, etcetera. E sa nou salye. Akoz la, parey nou dir, lasante i pa zis Minister Lasante, me selman tou dimoun. Tou dimoun i annan responsabilite pour pran prekosyon, pran bann direktiv, bann mezir pour zot amelyor zot lasante o nivo lekol. E i annan de sans ki petet nou pa'n ganny sans fer bann gran training, me selman sa bann pti briefing, sa bann retous lo bann keksoz, remind the school management about sa bann keksoz, in ganny fer. Kot i konsern cleaning, letan lannen pase, nou ti annan sanzman dan bann cleaning agencies pour bann lekol. E sa letan nou ti ankor pandan COVID, nou ti fer en sesyon training avek bann nouvo cleaning agencies. Me par kont, ti annan en rezyon ki pa ti ankor finaliz zot tender. Savedir nou annan en rezyon, rezyon Sid, ki ankor annan en pti pe travay pour fer, e ki sa nou pe rod lasistans avek Public Health pour nou kapab fer li, me parey ou konnen, prezan nou pa kapab anmenn tou dimoun ansanm, so nou pe fer li lekol par lekol avek bann pti sesyon. E ansanm avek lasante, sa vwayaz ki nou'n fer, nou'n fer parey Msye Shamla in dir, nou'n fer en pti checklist. Ki prezan lekol li, li menm li, i ava verifye, i a regarde, e prezan bann areas kot i krwar li, i bezwen lasistans adisyonnel, i ava rode avek son public health ki reprezant son lekol, ki pe travay avek son lekol. E mazorite zot konnen sa bann sa. Avan ler Minister i konklir, Minister, mon ti ava kontan zis fer sorti en pti lans en lapel avek paran pour fer sir ki letan zot zanfan pe vini Lendi la, ki zot seve i annord, zot lenz i annord, akoz nou pa anvi antre dan sa bann kalite sitiasyon kot nou pe anvoy marmay koup seve prezan, ki prezan zot, akoz nou pa pou ganny letan, letan nou bezwen fer screening, lekol i pe fer tou sa prosedir, nou pa pou ganny letan al call paran pour dir li vin sers ou zanfan pour al koup seve, seve pa annord. Zot tou zot konnen ki mannyer sa kod kondwit i ete, zot tou zot in swiv prosedir, zot konnen, alors nou ekspekte ki zot pare pour antre dan lekol. En keksoz ki mon santi COVID in donn nou en leson lo la, Minister, se servi bann zouti ICT dan lekol. Ki mon vwar nou ganny en gro defayans la pour donn zanfan leson. Petet mon konnen ou'n koz, ou ti dir sa en keksoz ki ler ou vin minis ou ti a kontan retourn anmenn dan lekol, se lafason nou servi ICT. En senp legzanp, bokou teacher pa kapab fer laklas lo Zoom. Eski petet sa i en keksoz ki la Minister as headquarters pour met lanfaz, petet donn bann teacher menm en pe bann formasyon lo ICT, ki mannyer ou fer leson lo Zoom e tou sa? Eski sa i en posibilite ki ou kapab gete, oubyen nou konman lekol nou kapab regarde si sa nou anvi fer pour nou bann staff nou kapab fer? Sa kestyon i adres mon plan pour ledikasyon direkteman. Wi, bann lekol, bann ansenyan, i annan en group ansenyan ki'n deza konmans ganny formasyon dan la pandan sa letan vakans la, i annan omwen 10 a 12 ansenyan en pe partou dan Mahé ki'n reponn nou lapel, ki'n vin sa formasyon, ki'n ganny formasyon, ki mannyer pour servi pa zis Zoom, pour servi Teams, Microsoft Teams, pour fer leson lo la. Avek bi zot osi prezan al kaskad sa dan zot lekol. E ankor, lo nivo lekol, mon pe demann bann ansenyan, kominote lekol, pour zot kreativ, pour zot become very creative. Zot, zot menm, pran kontrol lansennyman. Pran kontrol lansennyman dan zot kapasite, dan zot konpetans. E sa, mon siport sa total. Akoz mon anvi osi lekol i ekip zot lekor. Lekol i for, lekol i en lafors for, e mon anvi zot konmans demontre sa lafors. Ou konnen la, i sa moman osi ki nou pe donn lekol, ou konnen avek sa lespri fer lekol vin otonom a en moman, pa tou direktiv ki bezwen direkteman sorti kot santral Minister Ledikasyon. Lekol, dan lekol, mon konfidan ki dan lekol, i annan ansenyan, i annan paran ki pe travay, i annan bann head teachers. Lekol i en lekip ki for, en lekip ki reflesir tre byen. E nou pe demann zot pour zot etidye sitiasyon e zot menm kree sa inovativ dapre zot pour fer ki, akoz principle number one, se redwir lakantite kontak, anpes transmisyon. Vwala. Sa, alor zot servi tou zot fakilte pour kapab fer ki sa i en realite. Apre mon pe get larestan kalandriye for the larestan lannen, i preske parey. Wi. Vi ki nou konnen vakans Avril la pou annan zis 2 semenn. Si apartir Me, ler nou pou reantre le 10 Me, keksoz in stabilize dan pei, lekol i pou kontinyen egzakteman parey nou ti'n planifye pour arive. Me selman ankor, si sitiasyon i diferan, nou osi nou pou aziste nou par konsekans. Me ki mon osi anvi azoute, petet ki PS pa'n azoute, mon kekfwa i ti pou azoute taler, i longer lazournen. I longer lazournen, nou pe ki lekol i fini 2 er edmi, lekol i pou fini 2 er edmi, apre 2 er, 3 er mwens en kar dan segonder. Segonder. OK. Laranzman bis pe demande ki lekol lazournen i 2 er edmi. E nou pe demann pour napa child minding service. E nou pe swete ki anviron 3 er edmi, tou bann zanfan in fini ganny anmase kot lekol. Eski Minister i annan en dyalog avek Minister Lanplwa pour bann paran ki i en senaryo ki petet tou le semenn ou pou annan en zanfan kot lakour, si ou depan laklas ki ou zanfan i ladan. Eski petet i annan serten diskisyon ki pe ganny fer la, akoz petet en paran pou war li ek en zanfan 10 an i bezwen kit dan lakour, kan enn pli gran dan S5, par egzanp, pe lekol, bann senaryo koumsa, akoz nou konnen la, menm bann daycare ki lontan ti ofer child minding pa pe kapab pran, petet en pe, si i annan diskisyon avek bann dimoun konsernen kot lanplwa pour sa. Konnen tou keksoz i annan son ka eksepsyonnel, son ka eksepsyon ou son spesifisite. Nou, nou pe demann bann paran dabor, si i annan okenn paran ki pe eksperyans difikilte, koz ek zot lekol, koz ek zot lekol dabor. E apartir sa konversasyon ki zot pou koze avek zot lekol, la prezan nou, nou ava antre dan sa lot konversasyon en pe pli formel e osi an servan bann lezot lazans ki egziste. Me pour le moman, nou pa pe fors okenn metod lo paran. Me nou pe demann zot si i annan okenn keksoz zot anvi partaze, fer li avek lekol kot zot zanfan i ete. E bann ansenyan, avek bann direktris, direkter lekol, zot pou met nou okouran, e la nou pou osi, parey mon pe dir, nou pou reakte dapre bann ka ki nou annan. Nou pa pou zeneralize a sa pwen la, akoz sak lekol, sak paran, sak lekol i annan son laranzman ki zot fer. Alor nou pou les zot fer sa laranzman. E nou, nou pou entervenir dan sa ka kot nou war pour dir bann lezot resours in epize. E la nou entervenir. An konklizyon, i enportan ki nou rekonmans lekol. Nou rekonmans sa kontak fizik, me nou pe al fer li dan en fason bokou pli ekstraordiner ki zanmen nou'n deza fer. Nou pe al fer li dan en milye en pandemi, ki byensir i annan bokou defi pour tou dimoun. Alor, a sa pwen la, nou pe demann korperasyon tou dimoun. Annou evite met presyon, sirtou bann paran, annou evite met presyon lo lekol. Annou evite met bann presyon ki pa neseser lo lekol. Koz avek zot lekol kot zot zanfan i ete. Diskite ki pe arive, ansanm rod bann solisyon. E pour bann etidyan osi, korpere avek lekol. Annou korpere avek lekol. Akoz nou tou bann dimoun ki travay dan sa sistenm, nou annan en sel bi, pour ede lev zot laspirasyon, pour ede akonpli zot bann rev. Alor nou pe demann zot bann etidyan, e la mon fer sa lapel direkteman avek bann etidyan, korpere avek lekol. I en moman difisil pour tou dimoun. Annou redwir letan ki nou pou pe fer sa tansyon, me annou servi sa pti git letan ki nou annan pour nou laprantisaz, met laprantisaz o sant sa pandemi. E mon krwar si tou dimoun i zwe sa rol, nou korpere, nou pou fer, nou pou reisi, nou pou reisi e nou pa pou bezwen tou lazournen pe antre dan en lockdown ki pa neseser. Alors, anfen, pa en lockdown neseserman, dan en karantenn ki pa neseser. Alors, mon pe demann tou kominote, paran, ansenyan, etidyan, korpere ansanm pour ki nou reisi, nou reisi dan sa misyon ansanm. E avek sa not, mon pou ofisyelman relans lekol, relans sa kontak fizik apartir le 15 Mars. Ou ti pe swiv en konferans lapres ki Minister Ledikasyon in fer pour donn detay lo reouvertir lekol ki pou ouver apartir le 15 Mars. Mersi pour ki'n swiv. Ziska laprosenn fwa.